Valère, Oui, monsieur? je veux ce soir donner à ma fille pour époux un homme aussi riche que sage. Et la coquine me dit au nez qu'elle se moque de le prendre. Que dis-tu de cela? Je dis que, dans le fond, je suis de votre sentiment. Et vous ne pouvez pas que vous n'ayez raison. Mais aussi n'a-t-elle pas tort tout à fait, et... Comment? Le seigneur Anselme est un parti considérable. C'est un gentilhomme qui est noble, doux, posé et sage. Cela est vrai. Mais elle pourrait vous dire que c'est un peu précipité les choses. Et surtout, il s'engage à la prendre sans dot. Sans dot? Oui, Ah, je ne dis plus rien. Voyez-vous, voilà une raison tout à fait convaincante. c'est pour moi une épargne considérable. Assurément, cela ne ressent point de contradiction. Il est vrai que votre fille vous peut représenter que le mariage est une plus grande affaire qu'on ne peut croire, qu'il y va d'être heureux ou malheureux toute sa vie. Sans dot. Vous avez raison, voilà qui décide tout. Il y a des gens qui pourraient vous dire qu'en de telles occasions, l'inclination d'une fille est une chose, sans doute, où l'on doit avoir de l'égard. Sans dot. Ah, il n'y a pas de réplique à cela. Ce n'est pas qu'il n'y ait quantité de pères qui aimeraient mieux ménager la satisfaction de leur fille que l'argent qu'ils pourraient donner. Sans dot. Cela ferme la bouche à tout, sans dot. Le moyen de résister à une raison comme celle-là. Ouais, il me semble que j'entends un chien qui aboie. N'est-ce point qu'on en voudrait à mon argent? Ne bougez pas, je reviens tout à l'heure. Allô? Oui? Oui, Élise? Oui. Écoutez, Élise. Non, laissez-moi faire. Heurter de front ses sentiments est le moyen de tout gâter. Et il y a de certains esprits qu'il ne faut prendre qu'en biaisant. Faites semblant de consentir à ce qu'il veut. Vous en viendrez mieux à vos fins. Ne vous mettez pas en peine. Je crois que j'en viendrai à bout. Alors, j'en étais où, moi? Valère, Oui, monsieur? Quoi? 4 mots seulement. Après, ne me réponds qu'avec cette épée. Du sang de mon père encore tout trempé? Il est un de mon sang? Plonge-le dans le mien et fais-lui perdre ainsi la tâture du tien. Quelle cruauté! Qui tout en un jour tue le père par le fer, la fille par la vue? Ôte-moi cet objet, je ne puis le souffrir. Tu veux que je t'écoute et tu me fais mourir? J'ai fait ce que tu veux, mais sans quitter l'envie de finir par tes mains ma déplorable vie. Car enfin, n'attends pas de mon affection un lâche repentir d'une bonne action. Ah, Rodrigue, il est vrai, quoique ton ennemi, je ne puis blâmer d'avoir fui l'infamie. Tu t'es, en m'offensant, montré digne de moi. Je me dois, par ta mort, montrer digne de toi. Si tu m'offres ta tête, est-ce à moi de la prendre? Je la dois attaquer, mais tu dois la défendre. C'est d'un autre que toi qu'il me faut l'obtenir, et je dois te poursuivre, et non pas te punir. Va, je ne te hais point. Tu le dois. Je ne puis, Ô miracle d'amour. au comble de misère, Que de mots et de pleurs nous coûteront nos pères. mortelle douleur, Regret superflu. va-t'en, encore un coup, je ne t'écoute plus. Oh, chère Juliette, pourquoi es-tu si belle encore? Dois-je croire que ce fantôme appelé la mort est amoureux, et que cet odieux monstre décharné te garde ici dans l'obscurité pour faire de toi sa maîtresse? Ici, je veux établir mon éternel repos, et débarrasser du joug des étoiles funestes cette chair fatiguée du monde. Mes yeux, regardez pour la dernière fois. Mes bras, pressez-la pour la dernière fois, et vous, mes lèvres, portes de la respiration, scellées d'un baiser légitime un marché sans terme avec la mort qui possède sans partage. Toi, poison, amer conducteur, guide rebutant, pilote désespéré, lance maintenant, tout d'un coup, sur les rochers qui vont la briser en éclats, ta barque fatiguée du travail de la mer. Voici que je bois à mes amours. Où est mon Roméo?
Qu'est-ce que cela? Une coupe que serre la main de mon bien-aimé? C'est le poison, je le vois, qui a terminé sa vie avant le temps. Quoi? Égoïste, avoir tout bu, sans m'en laisser une seule goutte amie pour me secourir après toi. Oh, bienheureux poignard, voici ton fourreau, tu peux t'y rouiller, laisse-moi mourir.